we'll give you guys background first, and then after that, we'll open up for questions and answers. Right? ကျွန်တော်တို့ခဏနေစမယ်နော်ပထမအနေနဲ့လေ David ပေါ့နော် David ငွေရန် law firm မှာဖြစ်တယ်သူတို့တွေကနေပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့ဒီ refugee တွေပေါ့နော်ကူညီဖို့ဘယ်လိုပြောမလဲထောက်ပံ့ပေးနိုင်တဲ့ sponsor ပေါ့နော်အထောက်ပံ့ပေးနိုင်တဲ့သူစိတ်ခေါ်ဘယ်လို refugee တွေဘယ်လိုခေါ်လို့ရတယ်ဆိုတော့သူတို့ဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့အဲ့ background လို့ပြောတယ်နော်အဲ့အချက်လက်လေးတွေရင်ဆုံးပြောပြမယ်ပြီးတဲ့အခါမှာမှကိုမေးချင်တဲ့မေးခွန်းလေးတွေရေးထားပေးပါเนาะပြီးရင်ကျွန်တော်မေးခွန်းတွေအမေးဖြေစကန်နာလေးပြန်လုပ်ပေးမယ်ဆိုတော့ဒီဘက်ကနေသူပြောဆရာရှိရရင်ပြောမယ်ကျွန်တော်ဗမာလိုနဲ့ချင်းလိုနဲ့ဘာသာပြန်ပေးသွားမယ်ပြီးတော့ Facebook ကနေကြည့်ရတဲ့လူတွေလည်းပေါ့เนาะFacebook ကနေပြီးတော့မေးခွန်းတွေမေးလို့ရပါတယ်လို့ဒီကလူတွေလည်းပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲမေးခွန်းတေချာလေးနားထောင်ပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲကျွန်တော်တို့စီမှာခုမေးခွန်းကလေး10ခုလောက်ရှိတယ်အဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့မေးခွန်းတွေပြောသွားမယ်ပြီးတော့အဲ့ထဲမှာကိုမေးတဲ့မေးခွန်းပါပြီးတော့ထပ်မမေးစေချင်အောင်သိရမလားပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့နားလည်ချင်တယ်ဆိုတော့တမျိုးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တူညီတဲ့မေးခွန်းပဲခဏမမေးစေချင်အောင်ပေါ့နော် I'm just requesting them don't repeat the same question again and again ကိုလေးတွေအားလုံးပြီးတော့ Team Community of India နဲ့ကျွန်တော် Facebook ကိုတော့ပါကိုရဲ့ဟိုမှာအားလုံး share ပေးကြပါလို့ကျွန်တော်တို့ဒီဥစ္စာကသူတို့တော့မှအချိန်ပြီးတော့လာကျွန်တော်တို့လူမျိုးအားလုံးဒီတော့ကျေးဇူးပြုပါခုပဲဖုန်းထုတ်ပြီးတော့ share ပေးပါလို့เนาะဟုတ်ပါမယ်ထားပါ Yes. So we're just telling them to share it. Daddy and mine and tag number. Okay. And we also tag your. Oh, can you hear me? Yes. Yeah, you can. It's good. Just accept it. Yeah, we can hear it. Okay. Is it good? Good. The voice? Very good. Very good. Okay. Yes. Now we can. You tell me when we can start. This is like the news. Yeah. What is it called? It's like a press conference. Yeah, press conference. I was gonna say. Tip. Lots of cameras. So we were receiving a lot of calls yesterday. Oh, really? People coming in and asking the same question. So we had to post like we are still investigating this, so we'll let you guys know as soon as possible. That's why we have to post on our Facebook. Yeah. And there's Do I have any? Oh. No, I don't have a slide or anything. These are just things I printed off. This is just the email I sent yesterday. Shall we start? Facebook လည်းပါတယ်သူကဟိုအဲ့ဒီမှာသူတို့နဲ့ဆက်သွယ်ချင်တော့သူတို့ Facebook မှာလည်းဆက်သွယ်တယ်ဒါရင် share လုပ်ပြီးပါ Shall we start? Okay, I think we're good. All right. Hi, everyone. I'm David Wynn. Thank you very much to the Chin community of Indiana for having us here to talk to you today about Welcome Corps. သူနာမည်ကတော့ခုနပြောသလို David Wynn လို့ခေါ်တယ် immigration နဲ့ရှေ့နေပေါ့နော်ရှေ့နေတယောက်ဖြစ်တယ်ဒီနေ့မှာဒီ welcome court လို့ပြောရဲအခုကျွန်တော်တို့ refugee တွေအကူအညီပေးမဲ့အဖွဲ့အစည်းလို့ပြောနေတာသူနာမည်က welcome court လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ welcome court အစီအစဉ်ကစိတ်ဝင်စားပြီးတော့လာရောက်ပြီးတော့ဒီမှာပါဝင်ပေးကြတဲ့လူအားလုံးကထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိတဲ့အကြောင်းသူအရင်ပြောသွားတာဖြစ်တယ်နော်So atu man chimmi khalai khaban kai ni ha kha khan ka bon le lai ti abon saw pa te comment ani he David Wing se atu leo amu yung law firm asini akan drum piak lo mi se atu ni kan focus la kan chimding mi khacho welcome program ti ni kong salai mo. So as you all know, last Thursday on January 19th, the Biden administration announced a new program to help welcome refugees from around the world. ဒီပြီးခဲ့တဲ့ January လ19ရက်နေ့မှာ Biden သမ္မတအဖွဲ့ကနေပြီးတော့ဗောနော်သူတို့သတင်းထုတ်ပြန်တာက refugee တွေပြီးတော့ဒုက္ခသည်တွေဗောနော်ခေါ်ယူခွင့်ဆိုတဲ့အစီအစဉ်တစ်ခုသူတို့စတင်ပြီးတော့အဲ January လ19ရက်နေ့မှာပဲကြေညာတာဖြစ်တယ် So
So atu kan thei ton mi ti atu kan ngai mi program he je ka da athok fi sia khan son a January ni thei kwa khan an thok mi se. There are a couple of phases right now to this program. This program is allowing for private citizens, groups of citizens and permanent residents to come together, okay, to sponsor refugees. ဒီအစီအစဉ်မှာပေါ့နော်သူကအဆင့်နှစ်ဆင့်နဲ့သူတို့ခွဲသွားမယ်ပေါ့နော်ဘာတွေလဲဆိုတော့သူတို့ဒီအစီအစဉ်ကနေပြီးတော့ဘာအခွင့်အရေးတွေရလဲဆိုတော့ပုံကိုတူတယောက်ကနေပြီးတော့တခြားသူတွေဒီဒုက္ခတွေကူညီပေးနိုင်ဖို့ပေါ့နော်ပုံကိုတူတယောက်စီကနေပြီးတော့အဖွဲ့ဖွဲ့ပြီးတော့အဲ့ဒီအဖွဲ့ကနေပြီးတော့ဒုက္ခတွေခေါ်ယူခွင့်ဆိုတဲ့အစီအစဉ်ရှိဖြစ်မယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုအဆင့်နှစ်ဆင့်နဲ့သူသွားမှာဖြစ်တယ်ตัวบนชิมมีสงคันอป่วยปัญหาเด็กกำลังหลากหลายมั้งปัจจุบันก็จะมาโปรแกรมเฮกรุ๊ปปัญหาอินเทนซีฟกรุ๊ปปัญหากันที่ข้อตัวสิทธิ์บัญชีมันตัวสิทธิ์ปัญหาที่มาจงคันกันที่ข้อมาค่าไม่ต้องพุ่งปากอันตัวมีเสลากรุ๊ปอินอีกด้วยบุญตัวมีสิทธิ์อะไรจะhowนี่ดาสปอนเซอร์บอล how ดาดันสิทธิ์อะไรที่เสียกันส่วนสิทธิ์เจนอ่ะจังมีมาดีจนสิเราได้กรีนกัดไอเทคจังมีกันสิ how So today what we're going to do is tell you a little bit about the program, share with you an update, but because this program was just announced on Thursday, there are still certain things that have yet to be announced as far as the process of how to apply and how the process will go, if that makes sense. So in the coming months, our office, along with the Chin community of Indiana, maybe also your churches, will also be announcing more further details. Okay, but we want to at least provide you with some information so you can become prepared, right? You know, maybe you can gather some groups of people anticipating that this will roll out mid of 2023. ခုနပြောရပါတော့ဘယ်သူတွေက sponsor ဖြစ်နိုင်မလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ citizen ဖြစ်ပြီးသားလူတွေဒါမှမဟုတ်ရင်permanent resident ဆိုတော့ green card ကန်ဆောင်တဲ့သူတွေက sponsor လုပ်လို့ရတယ်။ကိုကြီးပေးမဲ့သူတွေလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။ဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့သိစေချင်တာကဘာပြောလဲဆိုတော့အခုကိစ္စကပြီးခဲ့တဲ့ January 19ရက်နေ့မှာမှထုတ်ပြန်တဲ့ကိစ္စဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ပေါ့နော်။အခုချိန်မှာဘာဖြစ်မလဲဆိုတာတေချာမှုတစ်ခုမှမရှိသေးဘူး။ဆိုတော့ဆက်လက်ပြီးတော့သူတို့အချက်လက်တွေသူတို့ဆက်လက်ပြီးတော့ထုတ်ပြန်သွားဖို့ရှိတယ်ဆိုတဲ့အခါမှာသူတို့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဗာမြင့်တာရက်ခံခြင်းလဲဆိုတော့David တို့အဖွဲ့ပဲဖြစ်ချင်း center ပဲဖြစ်ဖြစ်အသင်းတော်တွေကပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အချက်လက်တွေဆက်လက်ပြီးတော့စုဆောင်းမယ်ပြီးတော့ပိုတေချာတော့အောင်ဘယ်လိုပြောမလဲနောက်ပိုင်းကျမှပို့ပြီးတော့တေချာတော့အောင်ပေါ့နော်ဘာတွေလောက်အောင်ဆိုပြန်ပြီးတော့သတင်းချိန်ရပေးမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုစောင့်မျှော်စေချင်တယ်ပြီးတော့ဒီကြားထဲမှာကျွန်တော်တို့လုပ်နိုင်တာပါလဲဆိုတော့ဒီအစီအစဉ်စခဲ့တော့ခင်ဗျားတို့တွေနဲ့အစင်တင်ဖြစ်အောင်ပေါ့နော်ခုကလေးကြိုတင်ပြင်ဆင်မှုလောက်ပဲလုပ်ပေးထားနေတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီဟာကတေချာတာကဘာလဲဆိုတော့2023နှစ်လယ်ပိုင်းလောက်မှာအစမဲ့အစီအစဉ်ဖြစ်တယ်နော်อาทาร์ตุกมีอาศัยรวงอ่ะคันที่กันเที่ยวตัวข้อมีขาตัวโลสิอาตัวตุกแต่อาฟยังเรามีเที่ยวดำปีรวงอ่ะอาตัวโลเสกันชิมมีปนแล้วกันที่ไทยตอนหาดึงมีเหตุอิติมหลับหนักลองสวิไลอารักลายมีขาตัวกันมาซีซงอ่ะซีนิซงอ่ะมาชินเซ็นเตอร์เฮดจนจีกันคันยังดักเด่นคันเรียนจนจีกันนิซงหาไล So there's a first phase to this program that has already started. Let me explain to you the first phase. Most likely, you are probably not interested in this first phase. Okay? So the first phase is that you and at least 4 other people, so 5 people total, can come together to create a group, okay, to sponsor at least 1 refugee. Okay? But in the first phase, you don't get to choose who that individual is. The U.S. government already has people in the pipeline of which they're trying to resettle. So in this first phase, okay, if you do volunteer, you will be assigned random people based on, you know, probably language, based on the community of which they have other family members, those sorts of things. Okay, but you don't get to choose who you want to refer through the refugee program. That's the first phase.
ခုနကျွန်တော်တို့နှစ်ပိုင်းခွဲမယ်လို့ပြောထားတယ်เนาะခုလောလောဆယ်ပထမပိုင်းကတော့ခုစနေပြီเนาะစဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှိတဲ့သူတွေကတော့စိတ်ဝင်စားမယ်လို့မထင်ဘူးတဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီအစီအစဉ်ကဘာလဲဆိုတော့လူ9ယောက်ဖွဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဒုက္ခတွေအကူအညီပေးမယ်လို့ဖွဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့လုံးမရတာပါလဲဆိုတော့ပထမအနေနဲ့ပေါ့နော်ဘယ်သူအကူအညီပေးရမလဲဆိုတော့ရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူးဒီပထမပိုင်းမှာအစိုးရနေပြီးတော့သူတို့မှစီရင်ရှိပြီးသားเนาะအဲ့စီရင်ရှိပြီးသားဟိုမှာခင်ဗျားတို့ကကျွန်တော်တို့အကူအညီပေးချင်ပါလို့နာမည်စင်းသွားပေးခဲ့တော့သူတို့လိုချင်တဲ့လူပဲပေးမယ်ခင်ဗျားတို့ရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူးအဲ့ဒါကိုဘယ်လိုမျိုးသူတို့သတ်မှတ်ထားလဲဆိုတော့ဥပမာသူတို့ဘာစကားပြောရဲဘာလိုမျိုးလဲဘာညာအစားသူတို့ဆိုရသတ်မှတ်ပြီးသားရှိတယ်သူတို့မှလူတွေရွေးပြီးသားရှိတယ်အဲ့လူတွေရွေးပြီးသားတော့မှခင်ဗျားတို့ကကျွန်တော် sponsor လုပ်ချင်ပါတယ်ဆိုရင်သူတို့ကပေးချင်တဲ့လူပေးမှာပဲခင်ဗျားတို့အမျိုးတွေဖြစ်ချင်မှာဖြစ်မယ်ဆိုတော့ပထမပိုင်းခုစနေပြီဆိုတော့ဟာကိုကလူရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူးဘယ်သူမှဆိုအစိုးရသတ်မှတ်တဲ့လူဒါမှမဟုတ်အစိုးရပေးတဲ့သူပဲကိုက sponsor လုပ်ရလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အတူဝန်ချင်းมีคือพุ่นนี่เอ็นจังที่คันกันเฟียนตาสังเกตพุ่นคัดนักส่วนทอกสังเกาอาหารเกาเท่านั้นไทยมีคำหันเกาอันทอกสังเกานาเตียนมาเฮมีตำเดียวที่สุกันมา community ปวดที่สุกันดูมี asset แห่งไว้แล้วที่มีค่ากันวันรัว how put and city เสียส่วน yes อตุมินงปะงานังมาเฮมินงปะนังปลีเฮกันนี่พุ่นเขาอีมานั่นนี่พุ่นหัวคันมินงปะคัดกับ refugee คันลากโคนักโนเขาจะนั่นไงจังทอกโคสองสิจังอาศัยนาเตียนใจแต่อาดัมที่เสียชนนั่นมานั่นดูมีคัดทีมหนักโน่นไงเดียวเราอันมานี่ US โพลอันดักคือไอเรดี้ที่จังมีกันจริงค่ะมั่วมีจะจินอันไงมีโพลค่ะอ๋ออันนี้โจมาสปอนเซอร์โจมา refugee ค่ะไอ้ไก่ที่มีอันรัวมีตุคันอันนี้ฟังหายไรนั่นดูมีคัดทีมหนักโน่นไงเราที่มีคัดสกาวมั่ว so อาทอกสังเกาประคันนักโซนาเตียนนั่นดูมีเสถียรไว้เราที่มีค่ะนอตกระดู It's also been announced as well as the first phase is going to focus on refugee groups in sub-Saharan Africa, okay, where some of the resettlement processes there's been a backlog in regards to that. So we already know that most likely the first phase is not something that is going to be attractive to the communities that we serve. တခုတည်းချာတော့နော်လောဆယ်ဒီ program ကတူပထမပိုင်းကနေပြီးတော့သူဦးစားပေးတာပါဆိုအာဖရိကဘက်ကလူတွေအရင်တော့ဘယ်လိုပြောနည်းနည်း refugee ဖွဲ့ကနေပြီးခေါ်ဖို့နည်းနည်းနောက်ကျခဲ့တဲ့လူတွေပေါ့နော်ဆိုတော့ရှိပြီးသားလူတွေပေါ့နော်အဲ့လူတွေပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တေချာတာတခုကတော့ထပ်ပြောချင်တာပါလဲဆိုတော့ဒီပထမပိုင်းခုရှိနေပြီးသားအစီအစဉ်ကတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာလူမျိုးတွေအနေနဲ့စိတ်ဝင်စားတာဟာမဟုတ်ဘူးကိုကြက်တဲ့ရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူးရှိပြီးသားလူတွေတတ်မှတ်ပြီးသားလူတွေပဲခေါ်ခွင့်ရှိတယ်ဆိုတော့ဟာတော့တေချာလေးမှတ်ထားစေချင်တယ်အတူအဖွင့်ခဏအကလကြောမအလျော်မီဟဲအတမ်ဒုကန်မန်ကန်ရောခေါ်ချောအခါကျွစပ်Sahara ti mi African lai mi kasi ti ma khatom pa ti arawai chang mi pol aphak leu mi khan tamai chang te ka khan ma pol khan focus an ki zeka ti lai jo an Sahara de hai khun mi ne ti khan man chim. Okay, I share that with you, okay, so that you understand that you don't have to rush right now and hurry up and sign up and get organized, right? We have some time, okay, to work this out and to work with you in order to make sure that we have good applications and processes for when phase 2 is unveiled, okay? ဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့အဲ့ဒါကိုပြောပြချင်လဲဆိုတော့အခုများတော့အဖြစ်အခုပဲစချင်ပြီးအရင်ကလောနေကြတယ်ဆိုတော့မလောစေချင်ဘူးအချိန်ယူရအောင်အေးစစ်စစ်လေးပြင်ဆင်ပြီးတော့အကောင့်ဆုံး application ဘယ်လိုအရင်ဆုံး form ရင်တင်ရတယ်ကျွန်တော်ခေါ်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ system မှာပါချင်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ရှောက်လွှာရင်တင်ရတယ်အဲ့ရှောက်လွှာတွေလည်းအရင် allot တကြီးလို့မှားကုန်နိုင်တယ်ဆိုတော့ပထမအထဲမှာဝင်သွားလို့ရှင်ကိုမလိုချင်တဲ့လူတွေလည်း sponsor လုပ်ပြီးသွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မလောကြပါနဲ့အေးစစ်လေးအချိန်ယူပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီသူတို့အဖွဲ့ပဲဖြစ်ကျွန်တော်တို့နဲ့ဖြစ်ပေါ့နော်အေးစစ်လေးအချိန်ယူပြီးတော့ပြင်ဆင်ကြရအောင်ပြီးတော့မှအကောင့်ဆုံးဖြစ်အောင်ပေါ့နော်ပြင်ဆင်ဖို့မလောဖို့သူကထပ်ပြီးတော့ပြောချင်တာဖြစ်တယ်ทุกคนบนชิมหนักและกังวลเฟียดหนักอารมณ์ดีกันสุดที่ทุกเราเสียกันมาเขาบอกกังวลในหัวตกเจียวหากันตัวส่วนไหลที่มีกังวลพังเจียวหามาเขาจะซีดิ้งสุดเก่าหน้าเต็มคันทุกกันนี่รันตุกอาเซียกันจนหัดเราได้หัดเรากันมาเปิดส่วนไหลที่มีกันพันรองคันดูซาติตูนคันลงซาติตูนคันราวเร่งเต็มกันตัวหาลายที่มีกันชิม All right, so for the information you've been waiting for, okay? The second phase is planned to be rolled out mid of 2023. All right? In this phase, U.S. citizens and U.S. permanent residents, okay,
may come together to create a private sponsor group and identify and refer refugees to be approved by the United States Refugee Admissions Program. အခုเนาะကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးစိတ်ဝင်စားနေတဲ့ဒုတိယအဆင့်ပေါ့เนาะဟိုအကြောင်းပြောမယ်ခုနပြောထားသလိုပဲဒီဒုတိယပိုင်းအဆင့်ကမစသေးဘူး2023နှစ်လယ်လောက်မှစမယ့်အစီအစဉ်ဖြစ်တယ်အဲ့အစီအစဉ်မှာမှဘသူတွေကကိုကြီးထောက်ပံ့ပေးတဲ့သူတွေ sponsor တွေဖြစ်နိုင်တယ်လဲဆိုလို့ရှင် citizen ဖြစ်ပြီးသားလူတွေဖြစ်မယ် green card ဖြစ်ပြီးသားလူတွေပြီးတော့ခုနပြောသလိုလူ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ပြီးတော့လုပ်လို့ရမယ်ဒါမဲ့တခုနောက်ကြတာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဘသူကူညီမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုကြတော့เนาะဘသူကကူညီဖို့ရန်တင့်တော်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုတေချာကြည့်ပြီးတော့မှစစ်စစ်မယ်အဲ့မှာပါလဲဆိုတော့ US ဆိုရနေပြီးတော့ refugee တို့သူတို့တတ်မှတ်ပြီးတော့လက်ခံထားတဲ့သူတွေပဲဖြစ်မယ်ဟုတ်ပြီเนาะ Okay so atu kan mari kan nga ton kan nga ding mi like kan du ding mi khacho atu kum lai chong a thok te lai so July August chong a thok te comment mo ma ani tip ning se e ma group khajai da kan silai ti sia kan jom private sponsor group PSG din out te kan stay lai so mani kan refugee approved sang mo proof lo mi jong atu to paraban fit te ko lai ma kha I team khona no kha kan ngai te lai. Okay. How many of you guys were resettled here as refugees? ကဲဒီမှာပေါ့နော် refugee အနေနဲ့ရောက်လာလို့ဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲ Yeah. So I'm also a teacher, so I need some class participation too. Okay. In Hakka, no? Oh, okay. သူလည်းဆရာဆိုတော့เนาะသူလည်းလက်ထောင်တယ်ဒီကလူတွေနဲ့အတူတူပါဝင်ပါတယ်ဆိုတော့တက်တည်နေသူလက်ထောင်တာဖြစ်တယ် Mostly, I guess, most everybody's going to raise their hand, right? Yeah. If you recall when you were resettled as refugees, right, most likely you probably here in Indiana went through a group like Exodus Refugee, right? ခင်ဗျားတို့ refugee တယောက်အနေနဲ့ဒီစရောက်တုန်းကအခြေအနေမှတ်မိကြမှာထင်တယ်နော် Exodus number 1 Catholic ကနေပြီးတော့တာဝန်ယူပြီးတော့ဒီမှာဘယ်လိုနေထိုင်ရမလဲဆိုတာစသူတို့ကူညီပေးတဲ့ဟာကိုမှတ်မိတယ်မလား So atu ka kutliyo nak timen to poban to ami ka professor pa kada sibe wa nga khat chim sibe ta kan sapi te kan tel tum ko ti mi kana banin tel tum be dun hai ro nga khan se e ani so refugee dir mun intel sidin na kan rakat te ka os Exodus te adang dang program pol ni executive an kan chong sham ti mi chunam banin kan tha ko lai. The easiest way for me to explain this program is that the group of 5 people, at least the group of at least 5 people, serve, right, as that welcoming organization, similar to Exodus. ဆိုတော့အလွယ်ဆုံးနည်းနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးအလွယ်ဆုံးနည်းနဲ့နားလည်အောင်ရှင်းပြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့ဒီရင်ဆုံးစရောက်တာလုံးက Exodus မဟုတ်ရင် Catholic ကနေပြီးတော့ social worker တွေပေးရမလား case worker တွေပေးရလေသူတို့တွေကဘာတွေလုပ်ပေးခဲ့တယ်လဲအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးဒီ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ထားတဲ့ဖွဲ့ရလုပ်ပေးရမှာဖြစ်တယ်ဘောပါတော့နော် case worker တဘောမျိုး social worker တဘောမျိုးနဲ့ဒီခင်ဗျားတို့ထောက်ပံ့မဲ့ refugee တွေအတွက်အလုပ်လုပ်ပေးရမှာဖြစ်တယ် sponsor dir munin khan zai da kan tun bo silai ki zai khida kan va mil chut mi silai ti mi sia khan chon Exodus group bo kan thai kaun ha de ka zai da an to ati a her na ko an bo ma nan kal nan kal na ka chu di nan dir mun chut tau ning ti ban tong nan her thil pon ti ban tok pol ti ma di chun case poker an pek na nan her nak hiu te ka an tun bo nan lag di tha ma ban tuk khan nan ma jong group pa nga nan te ka khan tun bo nan ngai ti mi kha aban chim to So as a result, as the group of 5 individuals, okay, you can come together. So it could be, for example, you and maybe some family members, you and maybe other neighbors or friends in your church. Maybe it's folks even in your neighborhood, your neighbors, right? It just has to be at least 5 people. And they say it has to at least be 5 people because you know, you're supposed to be a welcoming group, right? Not just one person, right, to help people resettle. သူတို့အနေနဲ့ပေါ့နော်ခုနပြောသလိုမျိုး Exodus လိုမျိုးဒါမှမဟုတ် Catholic လိုမျိုးcase worker တွေအလုပ်ကိုလုပ်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အနည်းဆုံး9ယောက်ပေါ့နော်တယောက်ထဲနေပဲမရအောင်အဲ့9ယောက်ကကိုယ့်ရဲ့
အင်းနီနာချင်းနေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆွေမျိုးသားချင်းထဲကလည်းဖြစ်နိုင်တယ်တငယ်ချင်းနေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အတင်းတော်ထဲကလူတွေစုပေါင်းပြီးတော့လည်းလူ9ယောက်တစ်ဖွဲ့တာဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့သေချာမမေ့ဖို့ကပါလဲဆိုတော့ဒီလူတူတယောက်ကမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီအဖွဲ့ကနေပြီးတော့ဒီ refugee တွေပေါ့နော်ဒီစစ်ပြေဒုက္ခတွေကိုကူညီပါကြိုးဆိုပါတယ်ဆိုအဖွဲ့လိုက်ကြိုးဆိုမှုဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတယ်အဲ့ဒါကိုသူကပြောချင်တာဖြစ်တယ်နော်အဲ့အဖွဲ့ကဘယ်သူနဲ့မဆိုဖွဲ့လို့ရတယ်ဆိုတာZero ada menung pangatan atom jam nani fot hawnak kha awrong abon chimni se atu hi mi harkan bo na pumpa an kam bo na ti mi long ru anak kha asilem lawen khan okay group in ki secretary long wa kan umnak khamo lak ter tu lak taran tu rong zonga khana ka sikhawe ma ronga chuna tom jam na chung khar zong sikhau na unaw zong sikhau chu na hoi kom chu nan member po zong te ma khai fon kan in khan menung panga atom jam Once you get together your group of at least 5 individuals, okay, you can then at that time identify and refer a refugee. Each member of the group has to complete a background check. All right, so it's important that if you find a group that those individuals, don't have serious criminal case. Potentially domestic battery, those sorts of cases, okay? With handguns, maybe cases of sex crimes against children. We don't want to have those sorts of cases, within the group. So 9ယောက်တစ်ဖွဲ့ကိုဖွဲ့ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့အဖွဲ့တွေထဲမှာဘယ်သူတွေပါလဲဆိုတာရေးကြည့်ရပါတော့ဘာလို့ဆိုအဲ့အဖွဲ့တွေကဘာလို့ဆို background check ဆိုတာလုပ်မယ်အဲ့လုပ်တဲ့ချိန်မှာအပြစ်မှုကျူးလွန်ထားတဲ့သူတွေဖြစ်သလားဆိုတာတို့ကြည့်မယ်အဲ့ပြစ်မှုထဲမှာဘာကိုတို့အဓိကကြည့်ရဆိုတော့လူတစ်ယောက်အနေနဲ့တခြားတစ်ယောက်ကိုနာကျင်အောင်လုပ်တဲ့သူဟုတ်ပါသလားဆိုတာဟာနော်ဥပမာအနေနဲ့အိမ်မှာမိန်းမတွေကိုရိုက်ပြီးတော့နော်အဲ့လိုမျိုးထောင်နေပါကြဘူးတဲ့လူတွေအဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှင်တတ်မှတ်တယ်လူတယောက်အတွက်အသက်အန္တရာယ်ဒါမှဒုက္ခပေးရလူတွေနာကျင်စေရလို့ဆိုပြီးတတ်မှတ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်လင်ပိုင်းဆိုင်ရာကလေးတွေကိုဥမာမဖွေးမရပြုတ်တဲ့သူတွေဟုတ်ပါသလားဒါမှမဟုတ်ရင်တခြားသူတွေပေါ်မှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဘယ်လိုပြောမလဲနာကျင်အောင်သူများကိုလုပ်သလားဆိုတဲ့ဟာပေါ့အဓိကတော့လေအဲ့ဒါကိုတို့ကကြည့်မယ်ဆိုအဲ့ background check on ဖို့လိုတယ်နော်มาปังงานนี่สมเตติกไหนนี่ฟุตเตติกกันhow that มากรุ๊ปสองกันเอาไลน์ที่มีค่าเป็นปีเดไลน์เอารวมจะ background check คันตัวเดไลน์ background check ชัวอันชักติกคันอาทุนเบียเคสปีนตุกทีมปีนตุกมีเตียนหามาดิฉันสร้างตุกมีเตียนหาไงนี่เสียกันจนเอาองแทงไว้เราจะเก็บอาทุนเบียมีฮาร์นักมาเป็นมีเตียนหาจนคือเชื่อมน้ำที่จะกติไลน์โจไม่เท่าบางสิ่งมันตุกเตียนหามันตุกเคสไงมีเตียนหาจนนูปีทวักวดหักเชียอามันเล่าในเงินนูดอามันเล่าในตัวเรามีเตียนหาเคสอะไรมีปวดกันโจอันนั้นกลุ่มสวคันเตียนคันดูแทงไว้แล้ว The group will also have to complete a training. Only one individual from that group has to go to the training, all right? And then the group has to submit a welcome plan. I'll talk a little bit about the welcome plan in a little bit, but those are basically the 5 different things that it's going to be that are key points, okay? And I'll repeat them real quick. All right, there's a group of at least 5 people who are U.S. citizens or legal permanent residents. You can then identify and refer refugees to be approved. 3, they have to complete background checks. 4, somebody in the group has to complete the training. And 5, they have to submit a complete welcome plan in regards to how they're going to help the refugee or the refugees, right, be welcomed in the community. A question like when you say identify is like the refugees from somewhere else? Yeah. Okay. Who's they going to sponsor, right? They have the choice to choose who they want to refer. All right. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ခုနထပ်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခု9ယောက်တစ်ဖွဲ့ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေဆက်လုပ်ရမလဲဆိုတော့အဲမှာ background check ကသူပါတယ်เนาะ9ခုအနေနဲ့သူပြောသွားတယ်အရေးတကြီးပေါ့เนาะဆိုတော့ပထမအနေနဲ့လူ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ citizen ဖြစ်ရမယ် green card ဖြစ်ရမယ်အဲ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒုတိယအနေနဲ့ဘယ်သူကို sponsor လုပ်မလဲဒီချိန်မှာတော့ဘယ်သူကိုက
ထောက်ပံ့ချင်တဲ့သူရွေးချယ်ခွင့်ရှိပြီเนาะဘယ်သူ့ကိုထောက်ပံ့မလဲဆိုတာလာမယ်ပြီးတော့တတိယအနေနဲ့အဲ့ထောက်ပံ့ပြီးလို့အဲ့9ယောက်ထဲမှာအကုန်လုံး background check လုပ်မယ်เนาะလုပ်ပြီးတော့မှတယောက်ကတော့အနည်းဆုံး training တက်ရမယ်သင်တန်းတက်ရမယ်ဒီလူတွေကိုဘာတွေလုပ်ပေးရမလဲဆိုတော့ training ကိုတက်ရမယ်ပြီးတော့နံပါတ်5အနေနဲ့welcoming planning လို့ခေါ်တယ်ကြိုဆိုတဲ့အနေနဲ့ဘယ်လိုသူတို့ကျွန်တော်တို့ကြိုဆိုမလဲဆိုတော့အစီအစဉ်ဆွဲရမယ်ဟုတ်ပြီเนาะကိုကဘယ်လိုသူတို့ဒီအဖွဲ့တွေဘယ်လိုမျိုးနည်းနဲ့ကြိုဆိုပါမယ်ဆိုတော့အစီအစဉ်မှာဆွဲပေးရမယ်ဆိုတော့ခုเนาะပထမအနေနဲ့9ယောက်တစ်ဖွဲ့မယ်ဖွဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဘသူ့ကိုခေါ်မယ်ဆိုတာရှာမယ်ရှာပြီးသွားလို့ရှိရင် background check လုပ်မယ်လုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ9ယောက်ထဲတစ်ယောက်ကသင်တန်းတက်ရမယ်သင်တန်းတက်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီအဖွဲ့ကကျွန်တော်တို့ဒီလူတွေဘယ်လိုကြိုဆိုပါမယ်ဆိုတော့အစီအစဉ်ဆွဲထားရမယ်ဟုတ်ပြီเนาะ Identify and refer. Okay, so ma group dan umte ka khan to a har ngai mi phun ngan umte lai mo pakhat na ka chon minong panga atom jam nan si hau pan hi na ka chon nani team khote atu kan ti ban to khat approve chia mi mo ma di chon pathum na ka chung background check khan zapi te minong panga ning khan background check khan an on hau ma di chung pali na ka training khan an kai te lai nan zapi te kai hau lai lo minong pakhat long ni khan akai hau lai ma ka certificate an pek te lai zai chan da kai hau tin pu ka chom ri kan thai lo te ma di chun panganak adok nak pi ka zai da city se khan chon ma welcome plan ti mi kha application ban to kan tinga mo pom ban to kan tinga mo ma khot ti hau lai mo ma phun nga kha to te ding ste lai. Okay, so here's probably a question, right? Is what is the financial commitment, all right, to sponsor? And the financial commitment of the group is $2,275 per refugee, right? $2,275 per refugee, meaning that if you are planning on sponsoring a family of 4, you take $2,275 times 4. And that's how much that group needs to show. So ကျွန်တော်နောက်တစ်ဆင့်နေနဲ့ဗာကြောင့်ပြောမယ်ဆိုတော့ငွေရေးကြေးပေါ့နော်sponsor လုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖက်ဆံဘယ်လောက်ရှိရမလဲဆိုတဲ့ပုံမှာကျွန်တော်ဆွေးနွေးတော့မယ်သူတို့အနေနဲ့သတ်မှတ်ထားတာက refugee တယောက်ကိုအကူအညီထောက်ပံ့ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်2285နှုန်းနဲ့သတ်မှတ်တယ်ဆိုတော့မိသားစုတစုထောက်ပံ့မယ်အဲ့မိသားစုထဲမှာ4ယောက်ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့2285ကို4နဲ့စားမယ်ဟုတ်ပြီနော်9ယောက်မိသားစုတစ်ဖွဲ့ဆိုလို့ရှိရင်9နဲ့စားမယ်အဲ့ဒါဟာအကုန်လုံးကိုဒီ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ကနေပြီးတော့ဒီလောက်ပတ်စံရှိပါတယ်ဆိုတာပြနိုင်ရမယ်ဟုတ်ပြီနော်ကိုကူညီပေးမဲ့သူတွေက refugee တယောက်ကို2285နဲ့သတ်မှတ်ပြီးတော့ဥပမာ10ယောက်ကူညီမယ်ဆို2000ကျော်ကြမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုးနဲ့ภายซาเลยกองทุนเปิดหลังคันเต้จุเสียจนใจจัดตาภายซากันไงเขาที่เป็นตัวค่ะ question มาอาศิคันจนsponsor เดนิคันมินุ่งปักขัด refugee มินุ่งปักขัดอาคันท้องนี่และเจ็ดนี่และส้มซีรีและฟังงาแต่คันเดียกของเขาส่วนฟองทางคันจนมินุ่ง refugee ปักขัดท้องนี่และเจ็ดทุ่มฟองทางค่ะเคจะกันอาศินเตนินันเชียบอยากเขาที่เขาสิเขา cash สิเราเลยมั้งcash กันทิ้งเขาบอกso atu nai kawan hal ni ka zeda city se jud ma group pakhat ni khan ma sponsor group pakhat ni khan refugee ka paje zata ala kho ti mi kha kawan hal mi se hi ka hen ma kha group pakhat ni khan tam pi du zat pom kha refugee kha la kho se ko mu sponsor ni nga khan itim lam kho se minong pakhat thang long se lo in so khar pakhat thang long se lo tam pi ti na kha se mo so can I just add that one ခုနသူတို့ထပ်မေးလိုက်တာကအဲ့ဆိုဒီ9ယောက်တစ်ဖွဲ့အဖွဲ့အနေပြီးတော့လူပနင်းရောက်ကိုအကူကြီးထောက်မှပေးနိုင်တယ်ဆိုတော့မြေခွန်းတို့မေးတဲ့အချိန်မှာအကန့်အသတ်မရှိဘူးခင်ဗျားတို့ဖက်ဆန်တက်နိုင်ရင်တော့အယောက်100လည်းရတယ်အယောက်20လည်းရတယ်30လည်းရတယ်ဖက်ဆန်ခုနပြောသလိုတယောက်ကို2285ကိုကိုကရှိထားတယ်အဲ့ဟာနှုံးနဲ့ဘယ်နှစ်ယောက်ကိုကကူညီနိုင်မလဲဆိုတော့ပုံမှန်ပဲမူတည်မယ်နော်ကန့်သက်ချက်မရှိဘယ်နှစ်ယောက်ကူညီနိုင်လဲဆိုတော့ David, how many people can you sponsor by one group? As much money as you have. As long as you have the money. Yeah, as of right now, there doesn't look to be as any limits, right? So if the group of 5 people have $1 million, right, then they can create a private sponsor group that can sponsor however much $1 million divided by 2275 is, right? I think it's really important in regards to the financial support and then their detailed welcome plan on how they're going to be able to welcome all of those people right into the community.
ခုနသူမေးတာပေါ့နော်လူဘယ်နှစ်ယောက်ကန့်သက်ရှိလားဆိုတော့ခုနကျွန်တော်တို့အကန့်သက်မရှိဘူးဥပမာကဒေါ်လာ3သိန်းရှိရဆိုလို့ရှိရင်အဲ့9ယောက်ဖွဲ့က3သိန်းရှိရဆိုတော့အဲ့ရှင်3သိန်းကို2285နဲ့စားလိုက်ဘယ်နှစ်ယောက်ခေါ်လို့ရမလဲအရေးကြီးတာကဒီခေါ်တဲ့သူတွေကိုတာဝန်ယူနိုင်သလားခုနပြောသလိုပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးပုံစံနဲ့သူတို့ကိုကျွေးဆိုးမလဲဆိုတာပဲအရေးကြီးတယ် so သူနိုင်biakan pun chimi de kam no tham bia tu se te so group pakhat ni sponsor group pakhat ni kham minong pase zada kan lak kho na ti mi khan awanra atu ban chim man to khan limit out lo te athune bia minong panga khan ni group ting khate na phasa ka bangai lo ma nang tu zet pau kha minong ni minong pakhata thong hi la za thum thong cha chumo ma cover coding mi zet pau khan nan out kho ti na khase achu bal chu apapi hading mi chom atu point panga to a how mi pol kha nan tlet matin lo ma di chon zaitin da nan don hai lai zaitin da nan zaikat ti lai chu nan chok thap ha lai ti mi kha apapi ti lai mo Okay, so I think this is a good time to talk about the welcome plan a little bit. Okay, you all don't need to go back home and pull out your laptops to create a detailed welcome plan, at least at this point, right? All right. But as a group of 5, if you think about it, okay, if you've got a group of 5 and you've got $1 million, most likely your group of 5 is going to have some challenges sponsoring, 100,000 people. I don't know how much that divides into, right? But if your group of 5, right, comes together with, let's say $12,000, then you're able to sponsor, right, maybe help 5 people. Right, get adjusted. So I think that's, you want to think about what's realistic for your group. So your group might be, maybe it is your church, right? And you guys find ways in your church to divide and help, maybe 100 people resettle, okay? It might be, right, the Chin community, right, gets together. I don't know, right? But I think what you want to do is when you think about your welcome plan, all right, that you think about the resources that you already have within your community, all right, because you have to help with, for example, housing, employment, transportation, education, all of the resettlement aspects of refugee resettlement. So you will want to look at, and maybe this is where you and the Chin community, right, can collaborate, right? Look at the resources here at the Chin community, right? You might also want to look at other companies like Indie Staffing and things like that around the community in regards to employment placement, right? And we could probably think of a template welcome plan that works really well for the Chin community and the Burmese community, right, where we have some of these things already identified within our community. Does that make sense? Yeah. ကျွန်တော်အနေနဲ့ပေါ့နော်အခု welcome plan လို့ပြောရဲဘယ်လိုကြိုးဆိုမလဲဆိုတော့အစီအစဉ်အကြောင်းပြောရအောင်เนาะဆိုတော့အဲ့လိုပြောလိုက်လို့အိမ်ကိုပြန်ပြီးတော့ laptop တွေပဲဆွဲပြီးတော့ကိုကအစီအစဉ်ဆက်ဆွဲစီချင်တာမျိုးမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ခုကစဉ်းစားစီချင်တာပေါ့နော်ပထမလည်းခုနကကျွန်တော်ပြောသွားတာအရင်ရှင်းလို့ထင်တာဥပမာ Exodus တို့ Catholic Charity တို့ကနေပြီးတော့ဒီခေါ်တော့ကအလုပ်ရှာပေးရမလားအိမ်နေထိုင်ဖို့တွေစီစဉ်ပေးရမလားပြီးတော့ကားတွေပါ appointment တွေပါသွားဖို့ကားတွေပါစီစဉ်ပေးတယ်လीเนาะအဲ့ဒါမျိုးအားလုံးကိုဒီလူ9ယောက်ကလောက်အောင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဥမာအလူတင်းတော်တစ်ခုအနေနဲ့အယောက်100ကိုတာဝန်ယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထည့်တွက်ရမှာကသူတို့အိမ်ငှားပေးရမယ်သူတို့အလုပ်မလုပ်နိုင်သေးတဲ့အိမ်ငှားပေးရမယ်အလုပ်ရှာပေးရမယ်ပွဲမဲ့နေမယ်သွားချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကားနဲ့မောင်းပို့ပေးရမယ်ခလေးတွေပဲကြောင်းတက်ဖို့စီစဉ်ပေးရမယ်ဥမာ work permit တွေရှောက်ပေးရမယ် green card တို့ဘာလို့ရှောက်ပေးရမယ်ဆိုတော့အဲ့အကုန်လုံးကိုပေါ့နော်ဒီအဖွဲ့ကနေပြီးတာဝန်ယူရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်မို့ခုကစပြီးတော့စဉ်းစားစီချင်တာဥပမာကျွန်တော်တို့ဒီ community ထဲမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းဝိုင်းထဲမှာဘေးဟာတွေနေနဲ့ကျွန်တော်တို့မှာရှိပြီးသားလဲဥပမာချင်းစင်တာကဘာတွေလုပ်ပေးပြီးသွားပြီလဲချင်းစင်တာဘယ်လိုမျိုးကူညီနိုင်လဲ Indie Staffing ကဘာတွေကူညီနိုင်လဲဆိုတော့ကြည့်ရမယ်ဥပမာအလုပ်ရှာပေးတဲ့အဖွဲ့ရှိရဆိုလို့ရှိရင်တို့တွေနဲ့ဆက်သွယ်ဘောနော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒီ9ယောက်ကကျွန်တော်တို့ကဒါလုပ်ပေးပါမယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာထည့်တွက်ရမှာဟာတွေကအဲ့လိုမျိုးအိမ်ငှားပေးရမယ်ဆိုတော့ဟာတွေကိုကလုပ်ပေးနိုင်မလားအလုပ်ရှာပေးနိုင်မလားကားမောင်းပြီးတော့တို့လိုတဲ့နေရာအကုန်ပို့ပေးနိုင်မလားဆိုတော့ဟာတွေထည့်တွက်ပြီးစဉ်းစားရမယ်အဲ့လိုစဉ်းစားတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ဘယ်အဖွဲ့အစည်းတွေဘယ် company နဲ့အတူတူလက်တွဲမလဲဘယ်အသင်းတော်နဲ့လက်တွဲပြီးတော့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဟာကတေချာစဉ်းစားထားဖို့တော့ပြောချင်တာဖြစ်တယ်เนาะအဲ့ဒါကိုကြိုဆိုတဲ့ plan လို့ပြောရချင် welcoming plan လို့ပြောမှာဘယ်လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကြိုဆိုမလဲဆိုတော့အစီအစဉ်ဆွဲတဲ့နေရာမှာပါတဲ့ဟာတွေသူပြောချင်တာဖြစ်တယ်
so apa pi ngai ni kan jadi group in kan umte tika lem ma he kan tip lam tika khan kan lo ding ha so andak phak in thum chung kha zaitin da kan bob na lai zaitin da kan chok tham na lai ti mi kha quất tiền hào lại số mô, số cần quất tiền mi khá plan cần suy đàn cả bị tục tế lại, okay, example cái khăn chôn, chin center thu hin, bắt khát plan cần suy khăn chôn, anh mà đi khăn connection anh nghe đi rằng số mô, okay, in the staff thì bên tục bồn thì khăn riêng tuôn nặng lại thôn bể là cần bọc lại, right, riêng tiền hay đủ nặng để làm cầu thì bên tục mô, mà đi chôn, chin center anh nghe phone mi cho, ngân đâm nặng lại hay bể lại, sử dụng tâm thì hay bể lại anh nghe cho mô, mà thì cảมาถ้าทุ่มสงครามจะติดด่ากันเป็นเลยอยากหาอะไรที่มันตกกับเพลนคือท่าเดียนสวยที่เขามาแต่กันนั่งมาปุ้มปากลองกันขันไม่น้องกรุ๊ปนั่นสงครามนั่นอุณาวให้นั่นติ๊กสงอ่ะนั่นนี่กรุ๊ปติ๊กสงอ่ะขันมาขันนั่นรัวดิเจ้าเขาจะติดด่าเรียนนักกอล์ฟอยากไล่จะติดด่างั้นดำหนักดิ้งจากอินซูเรสโอนให้ไปได้จะติดด่านั่นติดหลับอยากไล่ที่บรรทุกมาดิอาเซียนกายหนักดิ้งจากนั่นติดหลับอยากไล่อารมณ์ไอ้อธิดินไอ้อินเราเดียวเด็กขันมาดิตัวเจ็บเด็กถ้าทุ่มชง90 days ที่มีขันไงเอสมาขันจุกนั่งมาด้วนโบบักขันสิตินักขันเซนมาเห็นตัวทุลิซอนเนี่ยบนชับทันเตลัยถ้าไม่มีปักขัดเดียวเด็กจอมใจได้สิเตลัยเสียจนไม่ได้เคยที่บรรทุกบอลจนเจ้าจะบอกหนักขันจุอันงัดตีไล่โมมาขันจุပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ခု refugee ရောက်လာတဲ့ချိန်မှာMedicaid ဘိုင်းက food stamp ဘိုင်းကရှောက်ပြီးရလေနော်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးက3လအတွင်းတော့အစိုးရနေပြီးတော့သူကပေးထားတယ်မလားအဲ့အတိုင်းပဲဖြစ်မယ်ဒါပေမဲ့ Medicaid ရှောက်ပေးတာတို့ food stamp ရှောက်ပေးတာတို့အကုန်လုံးကတော့ဒီ9ယောက်ဖွဲ့လောက်ရမှာဟာဘူးသူပြောချင်တာဆိုတော့ခုနကျွန်တော်ထပ်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ထားတဲ့အဖွဲ့က social worker သဘောမျိုး case worker သဘောမျိုးကိုကိုကလောက်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီလူရဲ့တိထားရမယ်သူတို့ရောက်လာတဲ့နဲ့ဘာတွေလိုအပ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဘာတွေရှောက်ပေးရမလဲအဲဆိုပဲအလုပ်ဘယ်လိုရှာပေးရမလဲအိမ်ဘယ်လိုငှားပေးရမလဲဆိုတော့အကုန်လုံးကိုကဒီ9ယောက်ကတိထားဖို့လိုတယ်လို့ပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော် Okay, I think it's probably a good time to take questions. Yeah. So Okay. So အခုတော့ကျွန်တော်မေးစရာအခုနကျွန်တော်ပြောပြီးသားတဲ့အထက်မှာကိုတိချင်တာတွေကိုမပါသေးဘူးဆိုလို့ရှင်ပေါ့နော်လောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်တို့စီမှာရှိတဲ့Yeah, we can do that. ကျွန်တော်တို့ဒီ Facebook ကနေလည်း question တွေအများကြီးလာတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ပေါ့နော်အခုလောလောဆယ်တော့ဒီမှာလူရှိရလူဦးစားပေးမယ်နော် online ကလူတွေဆက်ပြီးတော့စိတ်ရှိတဲ့ရှိတွေနားထောင်ပေးပါပြီးတော့ဒီကလူတွေမေးတဲ့ဟာကိုဒီ Facebook ကနေမေးတဲ့မေးခွန်းတဲ့အဖြေပါပြီးသားလည်းဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီထက်အရင်စုံစမ်းလိုက်မယ်နော် So let's start the question with the in person people and then in person people ဘာလို့ကျွန်တော်မေးကြည့်မယ်အမ2200နဲ့95ချက်က welcome money လာအပလူပါပြလဲရာကန်2275 is it welcome money or what is it for application fees No, you know, it's just to show that you have financial capability to assist the individuals with resettlement. It's not clear whether or not, you know, that money is supposed to go to them. It's not clear whether or not, it's just, for example, many of you might have already petitioned for family members, right, to immigrate to the U.S. And as part of that process, you have to show money that you can support them, right? In this case, right now you only have to show $2,275 for each refugee. It's not like you have to pay it. You just have to show that you have that capability to financially support them if they were to need it. Does that make sense? မေးခွန်းပါလဲဆိုတော့ဒီ2285က welcome money ဆိုပြီးတော့ဒီ refugee တွေကိုပေးရမှာလားဆိုတဲ့ဟာတို့ကမေးခွန်းမေးရဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ David ကဖြေသွားတာပါလဲဆိုတော့ဒီ2285ဆိုတာကခင်ဗျားတို့အနေနဲ့လူတယောက်ကိုထောက်ပံ့ရင်ဒီလောက်ကုန်မယ်ဆိုတော့ကုန်ကြစေသူကတွက်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့မှာ2285ထောက်ပံ့နိုင်ပါလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာခင်ဗျားတို့မှာငွေရေးကြေးရေးနဲ့လူတယောက်ကိုထောက်ပံ့နိုင်တဲ့အနေအထားရှိရဆိုတော့တက်တည်ပြရုံပဲဒါပေမဲ့မတေချာသေးတာကဒီ2000ကျော်ဒီလူတယောက်လာရင်2000ပေးရမှာလားဒါပေမဲ့ဘယ်လိုမျိုးနေမှာဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတော့ဘာမှမတေချာသေးဘူးဒါပေမဲ့
ခမရတို့မိဘတွေကို green card နေနဲ့ခေါ်တယ်ဒါမှမဟုတ်မိန်းမယောက်ျားအဲ့လိုခေါ်ရလို့ရှိခဲ့တော့တေးချတာကခမရတို့အနေနဲ့လူတယောက်ကိုကိုကြီးထောက်ပတ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတော့တက်တေအနေနဲ့ဝင်ငွေပြရတယ်လေနော်အဲ့လိုမျိုးသဘောမျိုးပဲအာမခံချက်ကျွန်တော်တို့ကလူတယောက်ထောက်ပတ်နိုင်တယ်ဆိုတော့အာမခံချက်သဘောမျိုးပြဖို့ပဲဒါဘာမှမတေးချသေးဘူးဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတာတော့ အစိုးရကိုပေးဖို့မဟုတ်ဘူးပေါ့ So you are not going to give it to the government this money? No. We just have to show that that group of Just show 5 money, I guess. has that money, right, in a bank account available to help support. Now, sorry. Now, me to kun kushi de ai na town ne akun sanga so ya pu ya ma la so me kun bo no ကျွန်တော်ဖြေသွားတာပေးရမှာမဟုတ်ဘူးပြဘယ်လိုပြောမလဲကျွန်တော်တို့မှာလူတယောက်ကိုကူညီနိုင်ဖို့ဖက်ဆန်ရှိပါတယ်ဆိုတော့တက်တည်ပြရုံပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါလေးကိုတေချာရှင်းလင်းစေချင်တယ်တော်ပြီဟာခါလို့ရင်ပြောရအောင်နော်အတူပန်ဟောဒီခါစေတဲ့စီတီစေဆွန်မထုံးနေလဲစက်နေလဲစုံစီလဲဖန်ငါဟဲဇေချာတဲ့စီလိုက်ဒီမီခစီကောเอมาเจรวงอันดับยากันแฮร์ตินอาเซียคันชนอาบปีวิคันโซ cash เห็นนับเปียตีหาวไลโม bank statement ที่บรรทุกบอลคันจะเสลาเอมานี่เห็นใจดาอาชีพนาติเสียจนโออามาสปอนเซอร์นักดิจากเห็นไพศาลกันไงเก่ามาเจ็บแต่ถ้าอารมณ์สุดถ้าทุ่มชงค่ะนั่งมาดาวันจะจังโซมาแต่ก็มาถ้าทุ่มชงเด็กค่ะคีย์เจก็เตะอะไรจ้ะคีย์ pocket money มารวงอ่ะคันมันคันดุเตะแต่คันอันมาได้แล้วอันมันเปียกหาอะไรมอ government มาปนนี้จะทิ้งได้ไพศาลค่ะอันหลักเตะอะไรที่จะเพียงอีกแล้วนาเตะมาคันโจcash อันนั้นเปียกตีหาวไลOkay, so here's a little bit more clarification, right? Okay, so the 2,275, okay, it's not like it's not a direct cash support to the refugees, right? You're only showing that you have money in order to help those individuals resettle. Maybe, for example, you use that money to help put down a security deposit on an apartment, right? So as part of that 2,275, maybe you have to put down 300 for a security deposit for an apartment, right? Maybe you have to, pay some fees, okay, in order to work permit application, maybe. Well, sorry, no, it's not included. Yeah, it's part of the refugee resettlement, right? Maybe you have to pay some fees to the employer where they're going to start working. Maybe there's a medical fee. Right? And if you think about it, refugees, when you understand this, right? When you come here, you don't have any cash in your pocket, right? At least US dollars. And so, the sponsors would use that 2,275 to help the individuals get started in their life. Might be security deposits, might be a taxi ride to the hospital, it might be food, right? Might be to get some bedding or clothing, just those sorts of things. Does that make sense? You don't give the refugee 2,275 and you don't give it to the government. You hold on to it to help support whoever you're sponsoring. ဒီ2095ကိစ္စပဲကျွန်တော်အိမ်မှာပဲရှိသေးတယ်เนาะဆိုတော့ဒီဟာကဒီ refugee ကိုပေးရမှာလည်းမဟုတ်ဘူးအစိုးရစီမှာလည်းပေးရမှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့3လသူတို့အခြေမကြခင်3လအတွင်းမှာကိုကတာဝန်ယူရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့လိုအပ်တဲ့နေရာမှာသုံးဖို့ကျွန်တော်တို့မှာသူတို့ထောက်ပတ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ပဲတက်တည်ပြဖို့ရှိထားမှာဖြစ်တယ်။ဥပမာအိမ်ငှားပေးပြီးတော့ deposit ပေးတာမျိုးလည်းဖြစ်နိုင်တယ်။ဈေးဖို့3လလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ် pre-book ကဝယ်တာတို့အေးရတို့ဘာလို့ဝယ်တာအဲ့လိုမျိုးကိစ္စတွေပေါ့နော်။သူတို့လိုအပ်တဲ့မှန်သမျှကိုကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ထောက်ပတ်နိုင်ပါတယ်ဆိုပြီးတက်တည်ပြဖို့အတွက်ကိုဒီ2295ကိုရှိပါတယ်ဆိုတော့show money သဘောမျိုးနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မှာဒါထောက်ပံ့နိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာပတ်စံရှိပါတယ်ဆိုပြဖို့ပဲဆိုရအောင်လည်းပေးရမှာမဟုတ်ဘူး refugee လည်းပေးရမှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အတိအကျတော့ကျွန်တော်တို့မသိသေးဘူးနော် so to pati ti phone ni kha kan bani pia kan deu sala kan bani first wa second kan ngai kem deu lo tu nai catch ba kan nan pe khau ka ti mi ka selem no mo an dak phak te ka khan phai sa je athong ni la jan ni la som siri la fanga ka jan ni ken kau lai nam mani ri en na ten khan ma kha cash sung nan pe te khon ha na ten cash nan pe lo nam thana khan an ma cha nan man na kha thong ni la jan ni la som siri la fanga asi how ti nak se for example an permit manati deposit akan mo ma thong khat manan sia sila wala adang thong khat atang mi kha adang an ma cha nan to mi pol kha ma song kha thong ni la jan ni la som siri la fanga dan so dan ni develop power ni na it's only 90 days right? So your obligation is only for 90 days. Okay. All right?
your obligation is only for 90 days. So it's not like you have to be sponsoring them for years. It's only for 90 days. It's important for you to know, though, okay, while your obligation is only for 90 days, there are groups in the city that are able to assist them right after resettlement. All right, so for example, Chin Community, you're all familiar with that, right? The Immigrant Welcome Center downtown. There's other, organizations that can help them past the 90 days of resettlement. ခုနထပ်ပြောရပါလဲဆိုတော့တာဝန်ယူရမယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်တစ်နှစ်လုံးတာဝန်ယူရမှာမဟုတ်တော့3လပဲဆိုတော့ဒါပေမဲ့အရင်အရေးကြီးတာပါဆိုတော့3လပဲတာဝန်ယူရမယ်ဆိုပြီးပြစ်စလက်ကသူတို့ထားလို့တော့မရဘူးလေနော်ဆိုတော့အဲ့မှာကိုက3လတာဝန်မယူနိုင်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့သူတို့ဆက်သွယ်ပေးရမလဲဥပမာကျွန်တော်ချင်းစင်တာလိုမျိုးဥပမာလွယ်နေပြောသူတို့အလုပ်တော့ရှာပေးရမယ်လေဆိုတော့သူတို့အိမ်လာခပေးလို့ရအောင်အဲ့လိုမျိုးဆိုခင်ဗျားတို့အလုပ်မရှာပေးနိုင်လို့ရှိရင်ချင်းစင်တာလိုမျိုးလားဒါပေမဲ့ indie staffing လိုမျိုးလားဒါတခြားအဖွဲ့အစည်းတွေဒီမှာကူညီတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေရှိဥပမာ welcoming center တို့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးနဲ့ကိုကဆက်သွယ်လုပ်ပေးရမှာပေါ့နော်သူတို့ဒါပေမဲ့3လအတွင်းမှာကိုကကူညီတယ်ပြီးတော့အဲ့လိုပြစ်စလက်ခတ်တော့မလုပ်စီချင်ဘူး So I was just telling them don't ignore them after อันนั้นพัฒนาการรูปนั้นมีในคันแค่ทุ่มจ่าไปลองค่ะเคเจก็จะไล่โจอัดเตนคันจวนโบแบกนั่นเสียแค่ทุ่มนูค่ะโจเจอดังที่กลุ่มดัง refugee บวมตุนหากตั้มเปลี่ยนเก่าจากอาคารอันมาจงค่ะจวนโบก็ช่วยโคสิเก่าเตนทุ่มค่ะจนมาตาสม So I think what we should probably do, we'll do a couple more questions, and then I think what we should probably do is maybe on the Facebook, maybe come up with like frequently asked questions. We can record it. Otherwise, I think based on the Facebook, we might be here all day. Yeah, true. Second, I have a question. Oh, yeah. ကျွန်တော်တို့ခေါ်ရဲဆိုရှင်ခေါ်ရဲလူတွေက UN ကကန်ရတယ်ရှိရပါလားဒါမှမဟုတ်တခြား passport ဘာမှမကန်တဲ့လူတွေခေါ်လို့ရသလားဆိုတာအမှန် So question is like when you identify the refugees, what are the criteria? Yeah, that's a good question. That's a good question. So, okay, in phase 2, they're allowing the private sponsor group to identify and refer the refugees for approval through U.S. refugee admissions program. All right, we don't exactly know, right, what the eligibility criteria is. Currently, all right, the way U.S. RAP works is that it takes different priorities even through UNHCR. So my recommendation probably at this point is if anybody can register for UNHCR, you just register for UNHCR. Does that make sense? But I'm hoping that as the months go by, we'll have more information in regards to what is the criteria and eligibility for a refugee. Because traditionally, technically a refugee cannot be living in their home country. Does that make sense? All right. There is a clause that allows the U.S. Embassy to identify certain people in their home country that qualify as refugee, but that's a very small percentage of folks. So we don't know yet, okay, as in regards to that specific detail, but hopefully there would be more information in the coming months. ကျွန်တော်တို့အလွယ်နည်းနဲ့ဖြေရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်မေးခွန်းပါလဲဆိုတော့refugee လို့ပြောတဲ့နေရာမှာ UN ကကင်ပြီးသားတွေလားဒါမှမကင်ရသေးတဲ့လူတွေခေါ်လို့ရလားဆိုတော့သူကမေးတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ David ကနေဖြေသွားတာပါလဲဆိုတော့ refugee လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာမြန်မာပြည်က refugee ပြောမြန်မာပြည်မှာနေလို့တော့မရဘူးလေနော်အနည်းဆုံးကတော့သူတို့တခြားနေရာမှာ refugee ဆိုပြီးတော့အတိမပြုတ်ထားအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုကနေပြီးအတိမပြုတ်ထားတဲ့သူတော့ဖြစ်ကိုဖြစ်ရမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုအတိအကျဘယ်လိုဖြစ်ရမှာဘာညာဆိုတော့သူတို့မှမသိသေးဘူးဒါပေမဲ့တေချာတာတစ်ခုကလောလောဆယ်ကတော့ UNHCR ကနေပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ refugee အဖြစ်သူတို့ခံယူထားတဲ့သူတွေပေါ့နော်အတိမပြုတ်ထားတဲ့သူတွေတော့ဖြစ်ရမှာပေါ့နော်အဲ့လိုပြောလို့ကျွန်တော်တည့်ရတလားအဲ့လိုပြောလို့လဲခုကမြန်မာပြည်ကနေထွက်ပြီးဟို refugee သွားလျှောက်ပါလို့တော့မပြောစီချင်ဘူးဘာလို့ဆိုရှိပြီးသားလူတွေလည်းအများကြီးရှိပြီးသွားပြီဆိုတော့လေနော်ဒါမတေချာအဲ့လိုမျိုးလည်းမဖြစ်စေချင်ဘူးနော် So David, yes, what happened like people are like trying to leave the country and like to apply for refugee status right now, so maybe we are not encouraging that, that because there are already enough refugees in Malaysia. No, we don't want to encourage that. I think people need to stay in place. Yeah, that's what I'm like trying to say. I don't encourage people, new refugees, to go and apply for the new refugee status. But So here.
Yeah. Identified and they can register, or we can choose from the approved phase 2. Potentially, if people have been approved, yeah. Yeah, I think so. So new. จะมีค่าอามาคันกันมากันดีขัดกันกับการกันนี้อาจารย์ปีกันชิดเจนกันเนดีเรียกกันตัวนี้อามาคันอะไร A group of so he said they all are refugees. Let me explain the first question. Okay. Hey, chim ko lama hai ko chim chim lama. David. So tonight His question was they are like maybe 5 family members who are citizens and they live in one group. So upon late na khanjai the city session approved chami jong khan kan team khona. So refugee nak dinga ken ki naram khana chwa na khau chumo narama ka ina ko ngam ti lo ti ro kha naram dang na chwa na mi the show the see how He was saying, like, can you define like what the five people means? Group of 5 people. Like, so who are like, can we identify them? How can we identify the 5 people? They just So any volunteers could be, I think we already talked about neighbors. So Delhi India Malaysia timi po jong kha RTL di ko horam so ki jong sa khana nga to asubel te so approve sia mi jong khan na team khau approve nak ding khan UNHCR like ama refugee approve ko na ding khan I mean khalu the register there jong kha pomjami si how pomjami si how That's it. Yeah. Refugee pomjami si how atharan nga te lau te mi khamo. Yeah. အတစ်တော့အခုကတည်းကနေပြီးတော့အဲ့လိုခေါ်လို့ဆိုပြီးတော့အတစ်တော့တို့ရမှာမဟုတ်ဘူးเนาะ refugee ဖြစ်မလေးရှားမှာရှိပြီးတော့မှ refugee ဖြစ် unpermitted တော့မှတမ်းပြီဟုတ်တယ်เนาะ There are so many people who are not considered refugee yet in Malaysia by the UN. I don't think they are qualified for that either. Yeah. UNHCR. We're going to have to, we need more details. Yeah, so we'll just say that, yeah. So, how that, but who are refugees? But who are refugees? Kuna pyo ku the law say ba no techa machine de yoga but who are refugees ka shi bida ma ka ma shi bida lu la ba ya so techa ကျွန်တော်ပြန်စုံစမ်းပေးအောင်မယ်เนาะဒါမဲ့ techa တာကတော့လူတစ်ကတော့မထွက်စေချင်ဘူးဟိုမှာရှိဘီသားတွေတော့မှရမ်းများနေပြီဆိုတော့เนาะအဲ့ဒါလေးတော့တတိပေးချင်လို့ပါပြီးတော့ခုနမေးတာပါလဲဆိုလူ9ယောက်ကမိသားစုတစုထဲရလားလို့မေးတယ်ကိစ္စမရှိဘူးမိသားစုတစုထဲလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အတင်းတို့ခုနပြောအတင်းတော်ကလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတယ် background check အောင်တယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ရတယ်เนาะအဲ့အချက်လေးတွေပဲသိစေ They have to be adults, okay? They can't be your 3-year-old kid. 3 နှစ်ကလေးတော့မရအောင်เนาะအနည်းဆုံး above 18တော့ဖြစ်ရမယ်ဟုတ်ပြီเนาะ section နဲ့အထက်တော့ဖြစ်ရမယ်เนาะso David maybe one more and then I would suggest maybe you guys can probably write down some questions. We can answer them and then we can put it together in a document. Okay, yeah, we can do that, yes. Sorry, yes. It has to be in the can. Sorry, that's in there. So these 2,275 is zero difference financial amount for younger and older. It shouldn't be. It's all the same for. It's all the same, yeah. It's all the same. I think they do that just to make it easy, right? Since we're talking about money, is it include the flight, air ticket too? Air ticket, flights. I don't know. It doesn't. It does not. That's only after they come here and get resettled. Yes. Is there a quota on how many refugees can come in a year? There is a quota. There is a quota. I don't have the exact numbers right now, but that's why I'm curious because it's technically it's a different program, so I don't know if they're going to look at those numbers and still base those numbers on welcome clause. Does that make sense? We don't know that yet, and I've been reaching out to the our elected officials' offices
And those offices have yet to even be informed about this by the State Department. So a lot is still unknown. What about the training? So how many hours going to be training? Only one person in the group needs to be trained, and I don't know yet how long the training is. We're still kind of early in So that. do the sponsor have to have a job? The sponsors don't necessarily have to have jobs. They just have to show that that them as a group have enough money to help. Okay ကျွန်တော်နော်မေခွန်းအကုန်လုံးကသဘောပေါက်ပြီးသွားပြီထင်တယ်ပြောစရာမလိုတော့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပြန်လို့ရပြီလားမသိဘူးကျွန်တော်မေခွန်း3ခုတခါတည်းဖြည့်ပေးမယ်နော်တချို့ Facebook နဲ့မေးထားလို့ရှိရဲဒီ sponsor တွေက state တစ်ခုထဲကနေပဲဖြတ်မလား state တခြား state တွေရလားဆိုတော့တခြား state တွေရမှာမဟုတ်